Эфирде Карачай Черкес Карал телерадиокомпанияны Карачай бөлімі. Күн ашы босын бағалы жамағат. Заман 12 сағат 35 минут. Таулы жұртымда деген беруіні башылайбыз. Таулы жұртымызда бүгінлікте қуанш ете жашайбыз. 14 жылын түрме азап сынап, Карачай жұртына қайтқалы бұл тамам 60 жыл болады. Аныбла байламлы біз берулі құрай тұрлық боз. Сізден тілеріміз бір сейір жазуы болған, не да сейір хапар айталық адамлан таны есегіз, біле есегіз. Бүтін дәбек пұсағат қадері аланы үсінден қазына сағанылмай тұруалла бар есілі. Сіз біліп, бек разы боллық едік, бізге білдірсегіз. Берулеріңізге қошарық едік. Алай берулуі радионы архивінде қалып барадыла өмірлікке сақланадыла. Бұ жырла сақланғанша келлік төліліге хапар айтырықтыла көчкіншілікні сынағаланы еске түшулері. Мен танцых болып келгенме тенгле Учкулан башы таулаға Мен жылы салам беременді Өлгелі қалып саулаға Ой ташын жалап сұн ічейік Бұй әзен Чаям кучак жаяям сени терсликтен корулай да жаланаят бир айланаям ким сау кайтты деп сорулай тузлу жыламу Бетімі жуа, Өксізле бұла жылайым. Да кенде қалған өлгенне атап, Жер сайлап сын таш салайым. Қиылық чеккен бұ жарлы, Халқым, көз ашты ражыр-жырлайым. Қайда болсам да ақыр күнімді, ой бұ жерлеге қайтайым. Ой ата жұртым сыйлы қарачай, Мен куанганнан жылайма. Узактан келіп, тансықтан кіп, жүрек таралып жырлайма. Oh.
Адамлага Крал муниципал жумушлай түнү системасын игилендирир үчүн Псуатта Россия Федерацияда реформа бардырыла турады. Реформаны излемине көрө жер-жерде көп функциялы аралыкла куралгандыла. Алага МФЦ деп да коядыла, орусча многофункциональные центры. Аллай аралык Карачай Черкесияда да барды, кеси да бир терезе деген жорук пла ишлейди. Аралыкны Карачай Черкесияны бүтөө районунда 13 офиси барды. Алада терезелин саны 107. Карачай Черкесияны МФЦ-сы көп республикан учреждение була иш жүртеди. Аллайланы бири де Росреестрне Федерал Кадастр Палатасы деген Крал бюджет учреждениена Карачай Черкесияда филиалы. МФЦ була калай иш жүрткерлерине үстүнөн айтады. Республикан Кадастр Палатаны колдокчусу Жанкезланы Махмут. Bu aralıkla bizden Respublikan Palatamızın arasında kesamat etilip ağına göre işleyibiz. Dokumentli alıbla verunuk hakkından programmalı kompleks partta mağına göre MFC gerekli cumhurla bacaradı. Cumhur eti süsen kağıtla süsen elektron halda boladı. Mahmut Alayba köp cumhur etiline mi de? Biznikle bolup kuru ekille cumhurla. Önyalana biyomogi tanılıdı. Birinci cumhur ülenen eline kral kadar esepleuge düşürü. Anı kebi galaga kral registrasiya etudu. Endi ikinci cumhur nusundan da aytayım. Ülenen eline hakkından birleşen kral reyestirde mağınalı dokument bardı. Mandan körgüzümle beru ikinci cumhurdu. Endi işini abiyomunu üçünden de bölük söz aytayım. Bıltır bizden Respublikan Palatağa MFC'nı üsübla Karalırga dip 23 bin tilek kağıt kelgen edi. Ola burunu jılbıla tenleştirsek 39%'ke aslan boğandı. Mahmut, bu MFC degen aralık bergen taplıqlan üstünden keskinirek bir aytsana. Kral cumhursunu alu tınçırak boladı haradanğa. MFC'nı köp taplığı bardı. Alan tizeyim. Birincisi aralıkta ofisleri köp olğandan alanı joktağına barırama degen adam jol kuratıp ullu kıynalmaydı. İkincisi dokumentli alğan bergen terezelerde köp olğandan o çirette köp saklamaydı adam. Edin üçüncünü sünnen. MFC'nı iş grafiki tap kuralıptı. Aralıkta ofisleri yıkta 6 gün üstleyli. Şabat gününü de koşup. Standart 5 günlük urunu yıkta işlegeli adamlığa neçik taptı ol. Dağı da MFC'da bilimli konsultantla barla. Allah kaysı bir soruğa da cevap verirge hazırdıla. Ol da 4.sü bosun. 5.sünü sünnen a Köbürek aytır gazileyme. Aralıklı bir terezi degen çorukla işlevini sünnen dol. Bir günlük de ülege öngelege iyelik etu. İyelik etu bula baylamlı MFC'da köp türlü cümüş bacarıladı. Propiska caraştırı, pasport avuşturu, kımıldamağın rızkını esepleuge düşürü, üs ergen erkillik alu, dağı da oy oy oy. Alanı barın. Kupkuru bir jerge barıp tındırırga bolluktu. MFC'nı emeksim tamamdama oldu. Tilegi boğan adamga türlü türlü instansiyalabla vedomstvalarga jürürge kerek tüldü. Bir jerde köp funkciyalı aralıkka bardı da kağıtlanı berdi. Sonra bir kesekten alayda oğuna izlegen kağıtlanı aldı. Taplıklanı tize kelip 5'sini aittim da endi 6'sını aitip toxtayım. Bu saatte belgilisice pasretlikle de arağa soğukalla köp olup ketkenli. Adam tilegim ula MFC'ge varsa Allah'ylağa calınırga, Allah'ylağa tölerge de kerek bulmaydı. MFC'ge varsa kesi mağayrı baytama, kesi kısa zamanın içinde işin tındırırıqtı. Calın mağzol pasretlikle de gelilege. Aralıkka barsağız, açığanın da kereksizge joyarıq, tülsüz garantiyalı halda izlegenizin de tabarıqsız. Mahmut, açığanı kereksizge joyarıq, tülsüz dedin, alay etkanından arı korrupciyaya karşı netilgenin üstünden daytsan izleyim. Anı üstünden söz başlandı ise, biz Росреестрде Кадастр Палатанында koşup, bir işini kolga küşlü alğanımızın üstünden aytayım. Ol da ne de desen, Kontaktsız texnologiyalar degenini sindirudu. Allah korrupciyanı yolun keserge iki jarayla. Kontaktsız texnologiyalar degen nedir? Adam cumhurunu etilirin izlep,
Кесі не интернеттің үсібіла, не МФЦ-ні үсібіла күрешкеніді. Чиновникке бармайды, кес күрешеді. Алайбыла адам фактор деген зат жоқтырында болады. Маллай таплықтың, дады олмен башында тізген бірсі таплықланында файдалығын адамла аңлағандыла. МФЦ-ге документлі бергелі көптен көп болып баралла. Алайбыла Республикан Кадастр Палатан офислерінде очередлі да есленірше азайғалла. Жұмыш бажаруда асылықны үшінден да бардайтырым. Аны өстірір үшін біз ішет план салғанбыз. Ол плана көре МФЦ-ні құлықчыларына кадастр үшінің үшінден дәрсіле бере келгенді Палатан тамада қауымы. Аралықны құлықчылары білім алып, игерек шлегелері белгіледі. Үреті үшімінен арыда таймаздан барырықты. Сау бол, Махмуд келіп, хабар айтқаныңызға бағалы жамағат. Сіз Республикан Кадастр Палатаны құлықшысы Жанкезланы Махмуд Лауша ауызға тыңладығыз. Бүгінің ердер Россия Федерацияның мақтаулы артисті көчелі аны Любаны қуан чингері болықты.
Ары келгеллені не сейрзат сақлағанынан ұшағы тәбіз Любаны кесіпла. Люба, бұ артшылада сен театрда сахнада көрінмей тұрдың, тұшында болғаныңы ештген әдік. Қыралыбызны ара шахарында чығармачылықпла күрешірге хисабың бар меді. Ол бірі сора бұ иңерні не мұратпла бардырғаныңнан да бір қысасы бұл айтсаң. Мен таңсық болғаным бұл бірге сау өсем, алқа қайдым шілерге болдық ма, қыралыбызға да, маданиятына да пайда келтірге болдық ма. Деп ақылым алайды. Москвада театрда шіледім мен, орыс тілді. Үч белгілі спектакль кеді. Аннан сора кинолаға түштім. Анда член общественной палаты Московской области әттілі мені. Сора үйде чырмаула болып қайтқаным бері. Енді мені мұратым 50 жыл толады. Мен школыны бошап, дом культуруге терезеде. Зав детским секторам деп барып, ансамбльчикте да үрене тепсерге, кесбизин тепсеулеге, сора аннан сора бир бөлек жылдан мен театр була байламлы болгон эт жашауым. Энди ма 50 жыл толады, 67-чи жылдан санасак, школуну бошогулайма, кирип культурага. Люба бүтө таксаны ач демейми, алай болса да бүгүн не саклайды карарга келгенлени. Программа була профессионал телевидениены журналисты режиссеру жаш этеди ол карачайча сүйлөшүрүк болу көбүсүнө тамбилени Рустам баш режиссеру телевиденияны үч экенине биргесине да менин коллегам актриса халк артисти карачай черкес республиканы жалан Лиана болдукту деп турам Аллах айтса ведущийбиз мен түшкөн кинолордан үзүклеп андан сура ансамбльле болуклар тепсеүчүлөр жырлаучулар мен кесимде чыгарыкма сахнага окуган этерик болма малай спектакльдерден баштан үзүк ойнарым спектакльдерден баштан мен булай да ойнарык болмам көкстүрүк болула теле спектакльлерибизде болгондо биздин Пятигорскте иште сура мени теңлерим бирге окуп алды мында Москвада чакырга изледим да ким гастролда ким Парижде мен однокурсниклерим ким спектакльлер болады ма бүгүн иңерде Москвада Табаковну театрында ишлеген мени ашык теңим кичисин бирге мен бошогон Мериевская караучулага келигис дейме мен таңсык болгонма көп жылдарымында сахнага чыкмаганмын. Да, Люба, көліңдече өтсін байрамың. Түбер біз иңірді театрды. Аллах разы болсын. Эй, мақамча төгіледі, Наратча кегереда Бир чабакча сүзүледа Бир маралча көрүнеда Майна шумта шоркулдайды Эсен келдеп тансыклайды Ох, мене сүйдеп жыр жазады Сезимим чебек таза Чакырада Бир тепсеуче кыздырада Бир ышанча жаңырада Майна шумка шоркулдайды Эсен келдеп тансыклайды Ах, мени сүйдеп жыр жазады Сезимим чебек таза Кечедеда
кечтиле да, майна шумка шурбулдайды. Сен келдеп тансыклайды, ах, мені сүйдеп жер жазады, сезімім чебек таза. Вот и нынче, как когда-то, повторяя это танго, днем и ночью не встану. Бежит шумка моя речка, озорная быстротечка, ах, искристая да чистая, как любовь моя лучистая. Шырқылдайды, сен кел деп тансықлайды, ах, мені сүй деп жер жазады, сезімім чебек таза. Таулы жұртымда деген программаны мұны бұла бұшайбыз. Аны редактор Қорқмазлан Салима, звукорежиссері Қобалланы Ансар. Әсен болғыз.